الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: من تعلم بابا من العلم ينتفع به في آخرته ودنياه أعطاه الله خيرا له من أمور الدنيا 7000 سنة صيام نهارها وقيام لياليها مقبولا غير مردودا، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang berbahagia ini, kita sama-sama kembali diberikan hidayah, diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa sama-sama ialah kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini, Masjid Babur Rahmah. Harapan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan ibadah kita, bacaan kita, tasbih kita, segala apa yang kita laksanakan di pagi hari ini semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi amal simpanan penyelamat kita di dunia wal akhirah, dan menjadi sebab dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di minggu yang lalu kita menyebutkan hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "إن الله تعالى ينظر إلى وجه الشيخ صباحا ومساء ويقول: يا عبدي قد كبر سنك ورق جلدك ودق عظمك واقترب أجلك وحان قدومك إلي فاستحي مني فأنا أستحي من شيبتك أن أعذبك في النار." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar Nabi kita, memandang kepada wajah orang tuha itu pagi sore. Dan Allah berkata, "Wahai hambaku, telah tuha umur engkau, telah tipis oleh kulit engkau, telah lemah oleh tulang-tulang engkau, dan dekat sudah ajal engkau, dan hampir datang engkau kepadaku. فاستحي مني, malulah olehmu kepadaku." Supan pang, jar Tuhan, lawan aku sudah. Tuha sudah, behuban. Tanda, ya, tanda orang tuha tu behuban, gigi paculan, bejalan taundur-undur, nang ada lantur sudah. Kada kaya nang awal-awal lagi nah, tegang macam-macam. Ini lanturan sudah. Ya, kada kawa dikakarasi lagi jua. Biar nang sari gading sarigala kah di unta, tetap aja kaitu-kaitu pang sudah. Kada kawa bertahan lawas, ya lah. Nah, tuhuk sudah, nang kaitu tu tuhuk jua sudah. Allah beri kekuatan kita semaksimal mungkin, macam-macam sudah jua itu sudah. Habis sudah, jar Tuhan, sekarang, jar Tuhan, dah. Malulah lawan aku dah, kembali aja sudah, datang aja wan aku sudah. Karena parak lagi dijemput jua pian sudah. Karena ujar Nabi kita, ujar Allah Ta'ala, "فأنا أستحيي," karena aku supan jua, kada tega jua aku nih. Dengan sebab huban pian, dengan sebab tuhanya pian itu, aku maazab engkau dalam api neraka kena. Kada tega jua aku, jar Tuhan, urang tuha dipukuli kaitu istilahnya tuh. Nah, tapi paham-paham pang, munnya kaya itu bahasa kitanya tuh. Mangarti-ngarti pang sudah. Kada lagi sudah saurang nang pelopor kejahatan tuh, ampih sudah. Ayu ha mun lagi anum, lagi bujangan, masih kuat, tapi ini jar Tuhan, mun kupukul ikam sakali tendangan gan, ndabau rabah sudah. Istilahnya tuh kada kuat kaya bahari lagi jua sudah. Sudah, bepaling aja sudah. Paling 100 derajat ke masjid aja sudah. Umpat duduk pangajian nah. Mahadangi panggilan aja lagi sudah. Sadang sudah, itu ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan urang tuha. Lain jar Ustaz Akbar, kada, jar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kenapa? Karena ujar Tuhan, aku gen jua kada tega jua. Cuma ya amun kada maasi, mun sudah kupadahi, satuha-tuhanya ai tatap ai dihajar jua kena. Kalau misalnya apa namanya tuh, Tuhan kada maanu jua jar. Iya, tapi kan sudah dipadahi sudah. Sudah dipadahi sudah. Amun kita bataubat di waktu tuha kita tuh, tetap Allah Ta'ala tarima aja taubatnya. Siap aja Tuhan maampuni segala dosa-dosa kita nang di waktu muda, di waktu kita gagah-gagahnya dahulu tuh macam-macam kamaksiatan. Nah, tuha aja masih nih. Lalu kita ampih manggawi nang kaya itu. Kita tambali. Yalah, tambali nang napa-napa kakurangan kita dahulu tuh, ampih lagi sudah nang kaya itu sudah. Bujur-bujur kita kada, dasar bujur kada maulangi lagi. Allah akan maampuni segala kasalahan itu tuh. Salama roh jar Nabi kita balum sampai ka karungkungan. Artinya mun kita masih kawa bajalan-jalan ha, banyak kesempatan lagi. Banyak kesempatan handak mahapus dosa tuh. Amun sudah dihabari nang kaya ini nih kada jua, lalu kena masuk neraka misalnya, itu jar Tuhan kada salah aku lagi sudah. Sudah dihabari sudah. Nah, lawan minggu tadi kita mangisahakan kisah Sayyiduna Ali karramallahu wajhah nang sidin talambat sembahyang subuh sehingga Nabi kita nang ditekan oleh malaikat Jibril di belakang supaya jangan bangkit daripada ruku. Hadangi dulu Sayyidina Ali itu nah. Kenapa? Karena inya menghormati urang tuha. Sakalinya urang tuha nang dihormati ini tarus pada masjid. Dikira singgah, sakalinya tarus. Ih, urang Nasrani sakalinya. Tapi bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapapun nang dihormatinya karena inya bujur-bujur mamuliaakan, urang Nasrani kah, urang Yahudi kah, macam-macam, tetap dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, penghargaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sidin kada masbuk, Nabi nang disuruh balawas ruku. Yang kedua, ujar ulama, wa a'jabul ujbi annallaha ta'ala amara Mikail. Nang paling aneh itu Allah Ta'ala memerintahkan malaikat Mikail supaya menahan matahari, jangan terbit dulu. Kena dulu terbit dulu. Tuh Sayyidina Ali belum sembahyang lagi inya. Gara-gara memuliakan urang tuha nih, luar biasa. Tatandar siang, tatandar juga, tapindah waktunya. Itu luar biasa kemuliaan nang apa istilahnya nang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada urang nang memuliakan urang tuha nih. Jadi urang tuha nih kada kawa dihulu-hulut kaitu aja sudah. Ketulahan hidup-hidup kita. Apalagi kuitan kita makin, nah, ini urang tuha nang tuha umur nih. Nah, itu. Jadi karena kita pacangan jadi urang tuha jua. Napa ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah bila kita nih, ma akrama syabun syaikhan li sinnihi illa qayyadallahu man yukrimuhu inda sinnihi. Tidak ada daripada seorang pemuda nang memuliakan urang tuha karena tuhanya kaitu nah. Amun urang tuha ni alim, ya Allah, ulama pulang, habib pulang misalnya, itu makinnya ini kada usah urang tuha jahil kaitu nah. Urang tuha ni salah tarus. Dasar sembahyang kada bisa sidin, tetap ai kita ajak nang makan tu, ayo ja pian dulu kai ai, ayo ja pian dulu. Padahal sidin nang ini jaka nisbah ilmu jauh harat kita misalnya, tapi kita bukan karena itunya, karena tuhanya tadi tu nah. Nah, karena tuhanya tadi tu, Allah ujar Nabi kita akan menyiapkan orang-orang yang akan memuliakan kita di waktu kita tuha kena jua. Allah siapakan kena. Artinya jar Imam Ghazali, umur kita berarti pacangan panjang. Kenapa yu? Akan merasai kaya apa rasanya dimuliakan orang. Kaya apa rasanya urang tuha, kaya apa kita nih, kaina mun tuha disanda, dipalingakan, Duduk diaturakan urang. Kemudian kadang-kadang kita berjalan, "Kai, umpat aku aja, buat sini aja." Nah, jadi kita alhamdulillah, bahari aku suah jua pang nang kaya itu. Nah, ya lah. Ini kada dilihatakan sidin surangan misalnya, nah, sawat sidin tasasat di jalan, nya kada yang mahabari. Tetapi itu jangan jua buruk sangka lawan kakanakan nang anum-anum nih. Mungkin saurang jua bahari rancak membunguli orang tua. Pas saurang tuha lo dibunguli kakanakan jua ini. Ya lah, kita tuh kadang-kadang napa maka aku nang kaya ini, kaya ini kada dimuliakan urang, bungul banar kakanakan kada mahargai urang tuha ini, ini. Jangan nyambat bungul dulu. Pian bahari kaya apa dulu? Nah, amun kita sudah baik-baik, sudah bujur-bujur, aku kada, aku nih orangnya luar biasa, arwah si anu, si anu tuh aku am anunya ini. Nah, berarti kakanakannya nang kada pintar ngarannya. Tuh kakanakannya kada beilmu ngarannya. Tapi kalau inya beilmu, tahu belajaran nang kaya ini nih misalnya nih, bah kada bataha pang inya mengganggu urang tuha karena inya tahu ilmunya. Kalau-kalau kena bepanjang umur saurang jua, pas nang kakanakan nang tadudi nang mahulu-hulut kita. Sandal dibuangnya. Bila pangantinan kada di makanan iwak karing tarus nang karas-karas, ada kalo nang daging anu dada ngini pang kaya sudah nah ada-ada. Kada kawa makan aku aja semua. Biar dah pian tiwas pian makan ja nah. Dikarasi urang kenapa nih? Ya Allah, oh mungkin saurang jua dahulu katuju mahulut urang tuha jua. Nah, tapi urang tuha jangan jua mantang-mantang tuha. Wah, saurang tuha tahulah. Situ anu aja. Apa kakanakan kada pandir lagi sudah dapatnya nang tuha. Nah, jangan tuh. Jadi sama-sama ya lah mamuliakan nang anu mamuliakan, nang tuha mahormati. Nah, itu. Kemudian hikayatun ukhra lamma qarubat wafatu Ustaz Abi Mansur Al-Maturidi rahimahullahu taala. Kisah nang lain pulang jar sidin. Manakala hampir wafat Ustadz Abi Mansur Al-Maturidi, seorang ulama ahli tauhid, sidin handak meninggal. Wa kana yauma idzin ibnu samanina sanatan. Waktu itu umur sidin 80 tahun. Umur Sayyid Syekh Abi Mansur Al-Maturidi. Famarida Syekh. Nah, maka garing sidin. Fa amara Aba Mansur ay yatluba abdan bimislihi sinnan wa yashtarihi wa yu'tiquhu anhu. Lalu sidin menyuruh gurunya Abi Mansur nih garing. Lalu sidin menyuruh Al Imam Abu Mansur, murid sidin nih. Guru sidin garing, jadi sidin ini disuruh oleh paguruan mencari seorang hamba, seorang budak nang saumpama sidin jua umurnya. Abu Mansur, coba ikam cari pang hamba sahaya budak jar sidin nang umurnya 80 tahun. Umurnya 80 tahun, nang tuha nang kaya aku nih jua nah. Umur paguruan berapa? 80 sudah garing sidin. Cariakan pang hamba sahaya. Bila inya ada nang umur 80 tahun nih, tukari. Imbah tukari mardikakan kina. Karena kan budak bahari nintu tuh begawi kada begajinya, nah pokoknya disuruh-suruh tuh pang sudah. Nah, ini kan budak tuh kada ada lagi sudah. Karena peperangan kalah musuh nih, kita ambil jadi budak itu bahari itu. Cari ikam hamba sahaya nang tuha, nang umurnya 80, bilanya ada tatamu tukari, nah duitnya nah, imbah itu imbah tukari suruhnya bulik sudah, merdekakan sudah, jangan jadi budak lagi sudah. Ujar paguruan nih. Fatalaba Abu Mansur fama wujida min mislu hadzal abdi. Dicari-cari ai urang nang beisi budak nih, nang beisi hamba sahaya nih. Kada tatamu budak nang umur 80 tahun. Adakah pian beisi anak buah nang budak nang umur 80? Kadada lagi jar sidin, nang ada-ada nih 45, 35, 50 paling tuha. Nang kawa disuruh begawi jua nih. Amun 80 tuh jar sidin kadada lagi, kami sudah beisi sudah. Tuh anu dah, out sudah. Tuh kami merdekakan sudah. Nah, begawi jua sidin, kami anu ai sudah, dah kami bebasakan ai. Cari, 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 kadada. Kadada tatamu hamba sahaya nang baumur 80 tahun nang akan dimerdekakan nih. Mun ada tukari jar guru tadi tu. Wa qalu kaifa tajidu abdan ibna samanina sanatan wa huwa yabqa ala riqqin wa lam yu'taq. Ujar urang nih nang bajual hamba nih, mana ada seorang hamba ikam kada bakal batamu seorang hamba nang umur 80 tahun masih jadi budak. Deda. Kada kawa disuruh jua lagi, kai-kai sudah itu sudah. Kada kawa dipalar jaka kita tuh gawiannya tuh kada kawa. Kami minimal umur 60, setelah itu dah pensiun. Kaya itu kalau kita tuh kadada orang nang PNS sampai nang 80 tuh kadada itu. Nang dimanfaatakan orang tuh nang kawa digawiakan, nang kawa jadi hasil. Jadi ikam kalau mencari jar sidin jar urang nih, mencari budak umur 80 tahun kada bakalan ada. Sebab kada kawa lagi itu sudah itu habis di tenaganya sudah. Kami maulah budak ini justru kami handak maambil tenaganya. Kalau sudah 80 tahun tuh kada bakalan. Nang ada paling kada 60 ada masih. 70 kan kada ada lagi sudah. Itu kami merdekakan sudah. Rajin kada rajin begawi, pintar kada pintar, kami merdeka, bebas saja sudah pian sudah. Kami kada kawa dimungkusi makan wara lagi sudah. Kami bebasakan ja lagi jar urang nih. Manakuni, apa, mamandi lawan Al Imam Abu Mansur nang mancari budak 80 tahun nang gasan ditukari jar guru sidin tadi. Faraja'a Abu Mansur rahimahullahu ta'ala ila ustazihi. Dah dicari-cari kadada, bulik ai sidin. Datangi peguruan, dikisahakan, anu guru ai mana ada. Mana ada budak 80 tahun, ujar bubuhan nang pedagang budak, 60 gan sudah, kami bila lihat pina uyuh sudah, kami bebasakan ja lagi sudah, kada kawa dipalar lagi gawiannya mun sudah tuha tu sudah. 80 jadi budak kadada, kaya itu ja sudah. Falamma sami'a ustazu hadzihil maqalati, manakala paguruan sidin nang tuha nang garing 80 tadi nih mandangar kadada budak umur 80, pasti dibebasakan urang sudah. Wada'a ra'sahu ala turab, sidin sujud, meletakkan kepala sidin ke tanah, kemudian sidin munajat. Ilahi, jar sidin, innal makhluqa la yahtamilu karamuhu idza balagha abduhu samanina sanatan bi ayyabqa ala riqqi bal yu'tiquhu. Wahai Tuhanku, jar sidin, sesungguhnya makhluk nih, manusia itu kada manahan oleh kamuliaannya, oleh kamurahannya. Bila sudah hambanya nih umur 80 tahun, kadada nang manahan jadi budak, pasti dibebaskan sudah. Pokoknya bila makhluk pian nih, ujar sidin nih paguruan nih, munajat lawan Allah, ya Allah, tu manusia-manusia hamba-hamba pian, makhluk pian tuh, amun inya baisi anak buah nang baumur 80 tahun, itu pasti dibebaskan sidin sudah, kada diberati lagi bagawi sudah. Nah, ulun ini nah 80 tahun sudah. Pian tu urangnya murahan, pian tu urangnya baikan, pian tu urangnya panyayang. Masa ulun nang 80 ni kada dibebaskan daripada api neraka, ya Allah. Nah, ini munajatnya. Makhluk haja tuh kada purun maulah hamba kalau 80 tahun. Tu minimal 60 tahun bebas sudah. Ulun ni ya Allah 80 sudah. Masa ulun masih ditahan di naraka kina. Ulun kada tahan ya Allah. Hambamu haja tuh kada mau manyakiti. Pian tu urangnya panyayang, pian tu urangnya murahan, pian tu urangnya baikan banar. Pasti pian lebih sayang daripada hamba, daripada makhluk pian. Ulun 80 tahun sudah, kada mungkin pian manahan ulun dalam api neraka, jar sidin. Nah, kada lawas meninggal dunia si guru tadi itu, maka dilihat oleh murid-murid sidin bahwasanya sidin berada di dalam surga. Nah, jadi jar Tuhan, sadaqa. Nah, bujur ikam itu. Mana mungkin aku manyiksa urang nang tuha sudah. Mana mungkin aku mahukumakan urang nang kasih sayangku ni lah lawan makhluk misalnya tu lah. Kita ni sayang lawan anak kita, sayang lawan laki bini kita, macam-macam. Aku ni sayang lagi, jar Tuhan, pada itu tuh. Kuampuni segala dosa-dosamu. Banyak nang kaya itu urang ulama-ulama salafus salih dahulu tuh. Nah, ya tapi jangan kaya ini aja kita, artinya napa ya? Berarti mun Tuhan aku 80 tahun nih biar nang kada sembahyang gin Tuhan sayang ai. Iya lo ja, nini-nini nang tuha-tuha nang kada bakarudung, bajalan ka mana, maaf lah ya lah, kada bakarudungan ka mana-mana. Ya ja guru, kita ni 80 jua sudah. Insya Allah Tuhan sayang aja. Mau surga aja berataan kita nih jar. Tapi lihat, ada urang nang ini nih sudah beusaha beibadah. Sudah bataubat, bujur-bujur munajat lawan Allah Ta'ala, bapaling haluan asalnya dunia nang dihadapi, kada lagi sudah. Sarahakan haja lawan minantu sudah. Sarahakan haja lawan anak, sarahakan haja lawan nang lain. Saurang ka masjid haja lagi sudah. Ya lah, duduk mulai magrib setengah 6 datang sudah ka masjid ni nah, duduk. Nah, sampai isya. Kada lagi nang warung-warung tu anak kamanakan pang gaduhnya sudah. Ya lah, paling sudah kita ampih sudah nang kaya itu. Kada lagi maurusi dunia nang umpat jua nang anu berapa, jangan anu larang harganya ini, umpat jua ba anu maras sama harga-harga nih. Itu udah tuhuk sudah. Pabila ja Tuhan gasan aku ikam ambil perhatianku nih ja Allah Ta'ala nih. Kayapa supaya aku sayang? Ikam tuha sudah, pian tuha sudah umur 80. Aku ni kada purun maazab urang tuha, tapi amun kada baubah-ubah, paksa ai dipukuli. Nah, jadi amun kita supaya napa ngarannya tuh handak minta kasih sayang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bausaha dahulu kita. Ampihan sudah. Hah? Amun urang anum tuh leh, misalnya anum, ya anum tuh umur 39 ke bawah lah, 40 tuh tuha sudah, syekh sudah itu sudah, babulang sudah, tuha sudah, lain sudah 40 tuh dah. Nah itu urang tuha tuh sudah. Amun nang anum ayu ja inya lalajuan di pinggir jalan, kena di lapangan mana bakumpulan inya nang salawat rabit bapirang-pirang, itu dimaklum aja inya. Tapi kalau sudah nang anu ini kada lagi, sudah ampihan sudah. Kada lagi maurusi dunia tuh kada 100 persen lagi, daripada aja lagi kita asa mayu makan aja lagi sudah. Nah, nya kada kawa jua makan urang tuha tuh babanyak-banyak. Kalau bila begawi misalnya nang pol sehari, waduh makan seorang alih jua aja. Dudul jua kada kawa mau mahantam lagi, tukarakan ja dudul, tajarikit gigi hilang dua bilah. Nasi, oh nih jangan tapi lah nang karau-karau bemasak lah umanya lah, tahu ai kalau aku gigiku nih sudah bagulak jar. Kan? Tuha jua sudah, kada kawa lagi jadi kita dunia nang kita nang anu nih ujar syaitan nih baucap tuh lah. Syaitan itu pian mahuluakan, mun kawa tuh kita digambarakannya penting pian, harus ada peninggalan pian, rumah pian harus tuntung tuh, anak pian ini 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 macam-macam digambarakannya sehingga kita nih kada sampat sembahyang lagi, kada sampat lagi mamikirakan diri kita nih nah, manyiapakan pokoknya harus rumah harus tuntung, anakku harus bisi rumah, kuliah harus ini ini ini. Saurang nih tuha sudah mamikirakan itu. Inya nih bapikiran jua kena. Inya nih pintar jua inya kena. Amun kita meninggal dunia tuh inya bisa ya. Ya lah, lain kita lebih daripada nang lain misalnya. Ibadah kita nih kurang. Anak kita nyaman, kita dalam kubur kaya apa? Apalagi salah-salah didik makinnya lagi sudah. Hangus kita nyata ya sudah. Nah, bapintar-pintar kita ya lagi sudah. Udah. Pokoknya kai nini sama-sama kita mulai hari ini dudukan nah. Ini tampulu belum bulan Ramadan nah. Udah kita kalanggaran aja sudah. Ka masigitan aja sudah. Anak nang ganal tuh inya bisa inya kena. Nang kita nih nah, sangu napa kena kita nih mambawa napa? Amun sudah urang panguman, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nang bamasak gin mamati ka kumpur. Nang bakandaraan, kakanakan bagaya, "Hus, tuh, siapa yang mati tuh, jar?" Nah, meninggal sidin nih, jar. Ya, padahal semalam barokoan lawan kita aja taimbai aja. Pada takumpulan ja, jar, setumatnya lagi, jar. Ya, kaya itu pang sudah, malaikat tuh kada mahadangi kita inya. Pokoknya bila inya ja Tuhan cabut, cabutnya tuh pang sudah. Kadada mawi-awi mahabari kadada inya. Hah? Siapapun nang kaya itu tuh barataan. Jadi kita nih tampulu ada nih, ada wadahnya ada, gurunya ada. Ya lah, kada batu pulang makanan pulang imbahnya pulang. Ya lah, nah tinggal kita aja lagi. Amun urang tuh lah jauh daripada ulama, jauh daripada masjid, jauh daripada langgar misalnya, kainanya banyak alasan lawan Tuhan, mungkin bisa diterima itu. Ulun kadada yang mambawai itu aneh. Wadah kami tuh kadada guru situ. Guru saha 2 hari bulik. Kada betah. Wadah kami di mana garang jar Tuhan? Ulun di Loksado, 2 jam lagi ke dalam ke atas tuh, di atas gunung situ. Sinyal ada kah HP nang urang ceramah-ceramah? Deda jua. Sembahyang lah, kayapa bisa sembahyang gurunya kadada. Nah mungkin itu bisa anu, bisa selamat inya. Kenapa ya? Karena kada sampai dakwah ke situ. Dakwah kada sampai. Tapi ketika dakwah sudah sampai, gurunya sudah ada, tinggal kita aja menuju lagi. Tempatnya sudah ada, jalannya nyaman, listriknya banyala, macam-macam tuh. Wah, kadada lagi sudah alasan kita sudah. Alasan kita kada mengaji itu kadada lagi. Alasan kita kada sembahyang itu kadada lagi. Nah, itu anunya nang sakitnya tuh, maka sudah tahu undang-undang peraturannya sudah, nang wajib itu wajib kita gawi. Bapahala mengerjakan, badosa meninggalkan, gitu lah. Arti haram, arti wajib, bapahala mengerjakan, badosa meninggalkan. Yang arti haram, bapahala mengerjakan, badosa, bapahala meninggalkan. Nah, papalingannya tuh maksudnya tuh dosa nih. Nah, dosa itu tuh ada hitungannya di hadapan Allah Ta'ala, dan dosa itulah nang menarik kita ke dalam neraka kena. Dan di akhirat itu dua aja, surga lawan neraka. Bila kita kada pintar-pintar wayah ini, tasalah kita, bisa sangkut dalam neraka. Nah, jadi mau kada mau tuh kita tuh lah, ini nah kaya sidin aja, sidin 80 tahun sudah, coba pang cari pang hamba sahaya. Dada aja orang 80, orang sudah dibebas sudah, kadada lagi nang begawi 80 tahun maurusi dunia tuh kadada lagi, begawi kan kada lagi sudah. Nah, palang digawi lagi, gasan menyiapakan bakal aja lagi sudah. Buhan pemerintah kan berapa umur pensiun? 60 sudah pensiun lah. Sudah kalau 50. Nah, ya Pak Haji Hairani ya Allah, tinggal tasbih nah. Sudah nah. Yalah, nah kenapa ya? Menyiapakan bakal kita ini gasan, maka bakal kita ini di sana tuh kekal. Kekal, kekal tuh artinya kadada matinya lagi. Kita dalam dunia nih lah gasan kita menyiapkan umur berapa kada tahu nih. Gawian harus ada, duit harus ada, rumah harus ada. Nah, mudah kaya itu tuh kita siapakan kaya apa perjalanan kita nang kada baampihan itu. Banyak ongkos kita, dikubur aja berapa tahun kita. Kiamat kena dipanggil Tuhan berapa tahun kita. Itu amun kada membawa payung, pacang kapanasan kita. Amun kada membawa amal kita, habis kita batilanjang bulat wara di hadapan Allah Ta'ala, kadada harganya lagi kita itu. Nah, ini riwayat daripada Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi rahimahullahu ta'ala, sidin kisah daripada orang nang tuha nang batobat ketika dia napa ngarannya 80 tahun sudah munajat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kaina insyaallah hadis nang keempat tentang kelebihan menuntut ilmu, yang mana ujar Nabi, barang siapa belajar satu bab daripada ilmu, bab wudu misalnya, itu aja dilajarakannya, kena satu sakali belajaran tuh. Kemudian bermanfaatnya gasan di akhirat dengan menuntut ilmu satu bab ilmu nih, alhamdulillahnya bisa sembahyang. Dunianya inya sudah paham sudah, artinya napa ya, sakadarnya aja menuntut ilmu tadi nih, lalu inya akhirat aja, dunia sedikit aja diambilnya, maka Allah Ta'ala akan memberi, ujar Nabi, lebih baik nuntut ilmu tadi nih, nang sabab tadi nih, itu lebih baik daripada umur dunia 7.000 tahun. Kita nuntut ilmu satu bab lebih baik daripada kita seumur dunia 7.000 tahun. Siangnya puasa, malamnya bertahajud, dan diterima pulang. Sekali duduk belajaran aja sama kita beribadah 7.000 tahun sudah. Kaina insyaallah penjelasannya di minggu akan datang. Pokoknya keuntungan nang kaini-kaini haja kita ambil sudah. Handak beribadah sampai bangkak lintuhut kada sanggup kita. Cari nang nyaman-nyaman. Bila ada urang belajaran, duduk jua umpat. Duduk, paham kada paham urusan belakangan. Disuntik dulu, sakit kada sakit, jangan mengaluh. Nah, dangarakan. Dapat kada dapat, biar umpat, nah, duduk aja nah. Kada lawas babunyi, ya, guring wara sakalinya misalnya. Allah tatap mambarii inya itu sama lebih daripada beribadah 7.000 tahun saumur dunia. Isinya siangnya puasa, malamnya bertahajud samalaman. Makbulan, diterima, ghaira mardud, kada ditolak. Nah, itu luar biasa kelebihan ilmu. Sugih pang kita sudah, sugih Di akhirat maksudnya nang kaya itu. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, selamat dunia, selamat akhir barataan. Mudah-mudahan apa yang kita hajatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan barataan panjang umur, sehat walafiat. Kalau ada anu tetangga kita atau napa ngarannya tuh, jamaah kita yang garing, mudah-mudahan cepat disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Istawu subakum.